美國總統川普上任了後，簽署幾仔項行政命令，其中一項是取消非法移民佇美國出世的公民權哦。有22個州提出違憲的訴訟。另外，川普嘛宣布講，美國欲來退出世界衛生組織。世界衛生組織嘛表示講，望美國會當閣來考慮予清楚。美國總統川普就任簽署行政命令，拒絕承認無經過許可入境美國人士佇美國生嬰仔，就是美國公民的權利，已經有真濟州提出違憲法律訴訟。 He wants to redefine American citizenship altogether, but he cannot. One man cannot simply erase what the meaning of the Constitution is, not even the president. And when I took this job, I swore an oath to uphold the United States Constitution and the Constitution of this state. New Jersey is leading a group of 18 states, the District of Columbia, and the city of San Francisco in filing a suit. 川普無論是頂一擺擔任總統，抑是這擺為競選到就任，攏強調會打擊非法移民。川普認為，真濟非法移民越境進入美國生囡仔，自動取得公民身份，抑是生育旅遊，攏是咧損害美國公民的權益。美國採屬地主義是憲法第14條修正案所保障的權利，主要是出生公民權。所有佇美國出生抑是歸化美國閣受𪜶管轄的人，攏是美國公民。川普敢是這篇行政命令，就會當殺到憲法規定會面臨挑戰。 So we paid $500 million to World Health when I was here, and I terminated it. 美國是世界衛生組織上大金主，川普決定退出。世衛表示，過去70年來，世衛佮美國拯救無數的生命，保護包括美國人在內所有人免佇受著健康威脅，像終結出資、小兒麻痹，也欲到印度的病院。 We hope the United States will reconsider, and we look forward to engaging in constructive dialogue to maintain the partnership between the United States of America and WHO. 川普簽署文件時，詳細得算盤，表示中國人口14億，美國假設人口3.25億，中國支付3900萬美金，美國煞愛付5億美金，加上不滿對世衛佇因應新冠病毒疫情不利，伊原本拍算頂一擺擔任總統連任的時，就欲退出世衛，也毋過敗選無法度做到，這馬一就任就簽署行政命令，拒絕繼續封跤油。公視新聞魏玲編譯。